Na lomana na wekana, na kena ibalebale. Solia na ka taucoko rawa ni cakava me baleta na tiko vinaka ni cakava. Even if it costs you your life. Ni sa kila tu kena vosa. Oi, mo na, sega na nona, mo na tamata, mo sega na tau, me solia na nona bula ena vukuna na wekana. Sega tale ga ni theology vou ya, theology makawa, na. Koya na mataqali loloma mo talanoataka tiko, o sarava vakavinaka sara ga ena Kauveilatai. Cava ya? Selfless. Dying a selfless life. Koya e livi ya na Kauveilatai. E biliga taucoko na nona nanuma, na nona bula, na nona taledi, na nona bula, kena lagilagi, na nona itutu vakalou. Biliga taucoko, biliga taucoko. Soli koya. Me baleta na vakabulai ni vuravura taucoko. Selfless. E veivasa, selflessness. Yavutaki na bula na vakasama vakatamata vuravura, pop up mai, selfishness. Yavutaki na bula, veikilai kei na Kalou, pop up mai. Selfless. Koya au sarava. O ni kila tiko ni kauveilatai e voroki kina e dua na ka, dua na ilati levu duadua e vuravura. O ni kila tiko ni mate mai na kauveilatai kei na bula nei Jisu e caka kina e dua na cakacaka mana levu duadua e vuravura, sega ni raica rawa na tamata. Na cava ya? Me mai saravi ena bula vakatamata na Kalou. Na cakacaka mana levu duadua sega ni raica na vuravura. Tekivu mai na imatai ni buli, na kena buli, me yacova na gauna ena oti kina na vuravura. E sega ni vakarautaki na cakacaka mana levu duadua ya. Na cava ya? Me mai tamata na Kalou me laurai keda mai. E voroka kina na Kalou dua na lawa ni bula vakalou. Lawa ni bula vakalou cava ya? Ni sega ni dodonu me laurai vakatamata na yalo. Baleta na Kalou, Kalou yalo. E sega ni rawa me laurai vakatamata na yalo, vakatamata na yalo. Nomu ivakavuvuli me baleta na Kalou, a yalo na Kalou. Qai voroka na ilati ya na Kalou. Me mai sucu me vaka na tamata, ka laurai sara ga na cakacaka vakatamata. Me caka kina na cakacaka mana levu duadua, laurai e vuravura. Ia me mai sucu ena isucusucu vakatamata na Kalou ya, me mai sara ena cakacaka vakatamata ka raici e vuravura. me vaka na Tamana, sa tu cake tale, ka sa lala na kena ibulubulu, ka lome vinaka toka na nona italanoa, ni sa lesu tale. Ni sa oti na cakacaka mai cake. Oya na nona ivakabulai kei na loloma au via talanoataka tiko yani vei kemuni na wekaqu. Meda lomani ira kina na wekada. Na cava? Taucoko. O kila na Karisito e cici ya. So na tukuna tiko, so na dau theology era tukuna tiko. Era veidre kina na theology. So na tukuna tiko, o Jisu e rawa ni mate kina. E biuta na nona itutu ni bula vakalou. E taura duadua ga na nona itutu ni bula vakatamata. Divine nature, human nature. O koya na nona vakalou, e drogoki koya na nona bula vakayawa. Bula vakalou. Io, keda na bula sa Karisito, e vakoya. Vakalou sara ga. Nona bula. E rau kaila ruarua mai na nona bula vakatamata. Ena gauna e vakararawataki kina. Noqu Kalou, noqu Kalou, o ni sa biuti au ena gauna, vaka e vakila sa yawa o Tamana. Sa tu duadua me colo, me colo, me colo. Baleta na cava? Na loloma. Sega ni vakararawataki. Au tovolea tu o yau na ka nikua. Rawarawa ni vosa vakatamata vakaitaukei me vakamacalataki na titoko ni loloma ya, lomani kina o iko, lomani kina o yau. Koya vata ga na loloma ya e sureti keda kina meda lomani ira kina na wekada. Veisiga kece na bula. Me mokuta mate ka vakaluka na yalo kocokoco ni nanumi koya vakataki koya. Dau sucu mai ena nona vakasama na Tamana ni vakaliuca ka baleti koya se yalataki na bula vakatamata, nona bula e vuravura. Lomana na Kalou, lomani ira na wekada. Kakua ni cakava e dua na itovo me ra vakalomataki kina na wekada. Ni rogoci au vinaka, na tolu na yalewa. Ni rogoci au vinaka. Sa tu cake tiko qo na kete dole tiko na domo na yalewa, nomuni cakacaka tiko ga na domo. Lomana, lomana na wekamu, lomana na wekamu, lomana na wekamu. Sega ni cakava e dua na ka me vakalomataki. Ni rogoca tiko vinaka na ivunau oqo na turaga, na marama vakawati. Tubu cake tu, lasa tu, lasa tu, lasa tu. Kakua ni cakava e dua na ka me vakalolomataki kina na wekamu. Ka kece ga me ra tiko vinaka kina na wekamu. Kevaka kena itinitini ka cakava ya, soli kina na nomu bula taucoko. Vilai. Baleta na vunau mai na vunau sa kalougata. Sa kalougata. O ira sa dau loloma ni ra lomani. Au sa tinia na vunau. Au cakava na vakadidike ni kai Samaria dau loloma. Au taroga e levu ka. Sa ka beka na italanoa ni loloma au via talanoataka tiko o Jisu, na nona bulia na italanoa ni kai Samaria dau loloma. Au sa qai raica ni dua na ka e titobu cake sara e via tukuna tiko vei keda o koya ena italanoa ya. Sega wale ni sauma na nona taro na tamata me tarogi koya. E via tukuna tiko e dua na itukutuku titobu me baleta na vakabulai ni vuravura kei na ituvaki ni noda bula na tamata. Au sa qai taroga kina e vica na taro, matai. O cei na tamata vakamavoataki qo? Kena isau, na tamata vakamavoataki ya, vei iko ga vata kei au. Ni da vakamavoataki sara mada ena ivalavala ca. Biu tu ka kolai tu, ka sega ni dua e rawa ni vakabulai iko rawa, rawa ni vakabulai au rawa. Sa qai cei na tamata dauvuta ka vakamavoataka, ravuta na tamata sa davo? Sa i koya ga ya na cakacaka ni tevoro e vuravura, me vakosoi keda, me vakamavoataki keda, ka vakarautaki keda, ka vakamavoataki keda sara mada. Sa qai cei na bete ka liu mai qo? Au sa sara, vakamamadataki tu na ca. Ena cakacaka, valavala ca e vuravura. Au sa qai vosa sara ni sa i koya na kaisava ni dodonu ko Jisu Karisito. A biuta e tutu lagilagi vaka ka sirova mai, buturara e vanua e kola i cima tu kina, ka mai laveti keda cake. Ka vakavodoki keda na nona yasa ni kauveilatai. Ka kauti keda yani. Sa qai cei na bure ni vulagi? O, sa qai vosa sara na bure ni vulagi. Na bure ni vulagi sa i koya na lotu. Eda sa mai biu tu kina na gauna, tamata, vakamamadataki na ivalavala ca, eda sa beti keda mai. Eda sa beti keda mai. Eda tolo ni sala, eda vakamamadataki. Eda sa mai biu tiko ena isoqosoqo.